ሰላም እንዴናችሁ ውድ የመንገቲዩብ አድማጭ ተመልካቾች በድጋሚ እንኳን ወደ ቻናሌ በሰላም መጣችሁ። ዛሬም እንደተለመደው በክፍል 27 ቤሲ ነርሲንግ ኤችኦ እና ለዚሁም በቲቬት ፕሮግራም በዲፕሎማ ኮምፕሬሄንሲቭ ነርሲንግ COC ጥያቄና መልስ ይዤላችሁ ቀርብ ያለውኝ። ሁሌም እንደምንላችሁ ለቻናላችን አዲስ ሆናችሁ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ እና የደወል ምልክቷን በመጫን ሁልጊዜ የምንሰራቸው ቪዲዮዎች እንዲደርሷችሁ ማድረግ ትችላላችሁ። ቀጥታ ወደ ዛሬው አስተማሪ ጥያቄና መልስ ወስዳችኋለሁኝ። መልካም ቆይታ። የመጀመሪያው ጥያቄ which one of the following investigation is golden standard test for TB? ለዚህ ቲቪን ዲያግኖስ ለማድረግ the gold standard ብለን የምንጠራው ማንኛው ነው? ማይኮባክቴሪየም ቱበርኩሎሲስ ብለን የምንጠራው ነው። እንግዲህ ቲቪ በመናይበት ሰዓት በሁለት ክላሲፋይ እናደርጋለን። ፐልሞናሪ ኤክስትራ ፐልሞናሪ ቲቪ ብለን የምንጠራቸው። ፐልሞናሪ ቲቪ ስንል this communicable that transmit from person to person ማለት ነው። ከሰው ወደ ሰው የሚተላለፈው አይነት ቲቪ ነው። ለንግ ቲቪ ስለሆነ ኤክስትራ ፐልሞናሪ ቲቪ ከሆነ ደግሞ more of the airborne የመሆን ቻንሱ ይቀንሳል ማለት ነው። ከተለያዩ ሴክሬሽን የሚወጡ ፈሳሽ ነገሮች ጋር ከነዛ ንክኪ ጋር ሲሆን ነው። ኤንዜን ማይኮባክቴሪየም ቦቪስ ብለን የምንጠራቸው most commonly from animal to human ማለት ነው። ዞኖሲስ ዲዚዝ ትራንስሚሽን ሊኖር ይችላል። anyways የነ ቲቪ ዲያግኖስ ለማድረግ the golden standard ተመራጩ ማን ነው? ኤክስ-ሬይ AFB acid fast bacilli CT scan and culture ይለናል። ስለዚህ gold standard ብለን የምንጠራ ከዚህ ውስጥ ማንኛው ነው ስንል cultures are the gold standard for diagnosis of TB. So the correct answer is D. ሌላው ሁለተኛ ላይ ወይዘሮ አበበች comes to your institute with an hours of injections of poisonous substance ማለት ነው። በሰዓታት ውስጥ የፖይዝን የሆኑ ሰብስታንሶችን ወስዳ መጣች። what will be the emergency management of this patient ማለት ነው። ለዚህ ፖይዝን የሆኑ ነገሮች ፕሮዳክቶችን ወስዶ ለመጣ ምን ሰራለት ነው? ኤላይ ክሊንሲንግ ኢነማ ዲኮምፕሬሽን gastric lavage ይለናል። ከዚህ ውስጥ ማንኛው ይሆናል ነው? anyways gastric gavage ማለት tube feeding ማለት ነው። ለዚህ አንድ ሰው if a person unable to feed, unable to swallow, unable to chew by his or her mouth ነው ባፉ ወይም መዋጥ ወይም ማኘክ የማይችል አይነት ሰው ከሆነ በቀላሉ የተለያዩ ቲዩቦችን በመጠቀም ናዞጋስትሪክ ቲዩብ እነዚህ ቲዩብ በመጠቀም ማስራት እንችላለን። ያን ፊዲንግ ጋቫጅ ቲዩብ ፊዲንግ ብለን እንጠራለን ነው። ጋስትሪክ ላቫጅ ማለት wash out of the stomach ማለት ነው። ስቶማክን wash out ማድረግ የምንሰራበት ነው። ክሊንሲንግ ነው የምንለው wash out of the rectum ማለት ነው። rectum wash out የምናደርግበት ፕሮሰስ ነው ማለት ነው። most commonly decompress የምናደርገው አሁንም preoperative care ላይ ነው። ስቶማክ ኮንተንት ላይ ያለውን ፕሮዳክት ነው ወይም ጋዝ ፎርም ካለ ያን ጋዝ የምናስወጣበት ነው። ዲኮምፕሬሽን ልንጠቀም እንችላለን ላይክ እንደ ፍላተስ ቲዩብ ምናምን በመጠቀም ማለት ነው። ከዚህ ውስጥ ግን ኢንጀክሽን የሆነው ፖይዝን የሆኑ ሰብስታንሶችን ኢንጀስት አድርጎ መታለችና ለዛ ፈርስት ኤድ ማኔጅመንት ኢመርጀንሲ ማኔጅመንቱ ምንድነው? ጋስትሪክ ላቫጅ ነው። wash out of the stomach ብለን የምንጠራው። so the correct answer is አሁንም D ይሆናል ማለት ነው። ሌላው ሶስተኛው which one of the following is positive clinical findings of meningitis ማለት ነው። meningitis ማለት it is an inflammation of meninges it is a covering layers of brain and spinal cord የብሬን እና spinal cordን cover የሚያደርግልን meninges ብለን እንጠራለን። ያ inflamed ሲሆን meningitis develop ያደርጋል ማለት ነው። እንግዲህ በተለያዩ በሽታዎች በተለያዩ ባክቴሪያል ቫይራል ኢንፌክሽኖች እንደዚህ ፈንጋል ኢንፌክሽኖች እነዚህ meningitis ብለን የምንጠራው ሊከሰት ይችላል። ስለዚህ ከዚህ ውስጥ ፖዚቲቭ ቴስት ፊዚካል ኤግዛሚኔሽን በመንሰራበት ሰዓት ፖዚቲቭ ቴስቱ ምንድነው ስንም ብሮድስኪ ሳይን ፌቨር ሄዴክ እና ቮሚቲንግ ይለናል የተቀመጠው ነው። እነሱ ፊዚካል ኤግዛሚኔሽን ስንሰራ ብሮድስኪ ሳይን ኤንድ ከርኒንግ ሳይን ብለን የምንጠራቸው አሉ። ከርኒንግ ሳይን ማለት ሰውየውን ሱፓይን ፖዚሽን በጀርባው እንዲተኛ ማድረግ ነው። and then hip flexed 90 degree ነው። ስለዚህ ሂፑን ፍሌክስ ስናደርገው the positive tests are passively extensions of knee due to pain or spasm in hamstring muscle ላይ በጣም ከፍተኛ የሆነ ህመም ስለሚኖረው እግሩን ስናጥፈው እግሩን ወደ ላይ ምንም ያደርግ ወይም ጉልበቱ ወደ ላይ የሚዘረጋ ከሆነ የሚታጠፈውን የሚዘረጋው ከሆነ ከፔን ጋር ተያይዞ ከርኒንግ ሳይን ብለን ጠራለን። ብሮድስኪ ሳይን ብለን የምንጠራው ሱፓይን ፖዚሽን እናድርገዋለን። ከዛ ፍሌክስ ዜር ኔክ ማለት ነው። ቅንጭላቱን ፍሌክስ ስናደርገው ቴስት ፖዚቲቭ ካውዝ ሪፍሌክስ flexions of hip and knee ማለት ነው። ስለዚህ ቅንጭላቱን ስናጥፈው እግሩንም ከግሩ ምን የሚያደርግ ከሆነ ማለት ነው
ከሂፕና ከጉልበቱ ጋር የሚታጠፍ ከሆነ ያ ብሮድስኪ ሳይን ብለን እንጠራለን ስለዚህ እንደው the positive clinical finding ማንኛው ነው ስንል ብሮድስኪ ሳይን ብለን የምንጠራው ነው እነዚህ ሌሎች ምልክቶች ሊኖሩ ይችላል ግን ፊዚካል ኤግዛሚኔሽን ላይ positive clinical finding ብለን የምንጠራው እሱ ነው which one of the following አራተኛው ላይ one of the following is important for iron absorption after meal or foods ምን አይነት ሶሉሽኖች ናቸው iron absorption የሚጨምሩ ነው most commonly iron absorption ከሚጨምሩ ፕሮዳክቶች ቫይታሚን ሲ ፕሮዳክት ያላቸው እነዛ ደግሞ ከፍሩት ጋር ይያዛሉ ኮካ ኮላ ኮፊ and tea it decrease the absorption of iron ነው more of የፍሩት ጁስ ምንለው iron absorption ስለሚጨምር after meal after feeding practice we can take this fruit juice ማለት ነው እሱ መጠቀም ይችላል so the correct answer is C አምስተኛ ላይ which one of the following is true about hypertensive emergency ብለን የምንጠራው ነው hypertensive emergency ትክክል ሆነው እንግዲህ hypertensive emergency hypertensive urgency ብለን የምንጠራቸው አሉ hypertensive emergency ማለት severe elevation in blood pressure ማለት ነው emergency ስንል blood pressure elevate ያድርጋል severely ማለት ነው the blood pressure is greater than 180 per 120 180 በ120 በላይ የሚሆን ከሆነ complicated with target organ dysfunction ስለዚህ organ failure ካለው ያ hypertensive emergency ነው የምንለው hypertensive urgency ብለን የምንጠራው severe elevated in blood pressure without progressive target organ dysfunction organ failure የለም ያ ከሆነ urgency ብለን እንጠራለን ከዚህ ውስጥ LA blood pressure greater than 180 per 120 millimeter mercury has no organ failure 180 በመቶ with organ failure severe blood pressure ይለናል ስለዚህ organ failure እና blood pressure severely elevate ሲያደርግ ስለሆነ the correct answer is B ነው ሌላው ስድስተኛው what is the preferable site for administering pentavalent vaccine for infant intramuscularly ነው ለዚህ ስንሰራ most commonly ለህፃናቶች ተመራጭ የሚባለው ሳይት the preferable site ብለን የምንጠራው vastus lateralis ነው ለዚህ to the front thigh ብለን የምንጠራው ማለት ነው እሱን መጠቀም እንችላለን ለዚህ BCG PCV ፔንታ ምንላቸው ፕሮዳክቶች አሉ PCV ራይት ታይ ላይ ነው የሚሰጠው ፔንታ ደግሞ ሌፍት ታይ ላይ vastus lateralis መስል ላይ በቀላሉ አድሚኒስተር ማድረግ እንችላለን so the correct answer is C ሰባተኛው which one the following is isotonic solution ማለት ነው ሶሉሽኖች isotonic hypertonic እና hypotonic solution ብለን የምንጠራቸው አሉ ነው ከዛ ውስጥ hypotonic solution የምንለው 0.33% sodium chloride 0.45% sodium chloride እነዚህ ባጭሩ ምን ብለን እንጠራቸዋለን hypotonic ነው hypertonic ብለን የምንጠራው 5% dextrose in 0.45 sodium chloride 10% dextrose in water 5% dextrose in 0.1% of sodium chloride ላይ እነሱ hypertonic solution ናቸው isotonic የምንላቸው 5% dextrose in water 0.9% sodium chloride NaS normal saline lactated ringer lactate solution ከነዚህ ውስጥ ነው ለዚህ ከዚህ ውስጥ isotonic solution የሆነው ማንኛው ነው ስንል እንግዲህ የሚነግረን በቀላሉ 0.9% of normal salines are isotonic solution ነው ሌላው ስምንተኛው ላይ which one of the following is the best manifestations of right side heart failure ማለት ነው heart failure በሚናይበት ሰዓት right and left side heart failure አለ more of the right side left failures right sided heart failure ሲያጋጥም edema around leg sacrum አካባቢ ላይ ይከሰታል jugular vein distension እዚህ አንገታችን አካባቢ የሚገኘው vein distend ይሆናል abdominal distension hepatomegaly ብለን የምንጠራው ማለት ነው ያ ማለት swelling of the liver ማለት ነው right upper quadrant ላይ swell ሲያደርግ splenomegaly spleen ብለን የምንጠራው weight gain ክብደት መጨመር and swelling of the fingers and hand ለዚህ ጣቶቻችን ላይ እና እጃችን swell ሲያደርግ ያ right sided heart failure left sided heart failure ከሆነ dyspnea crackle in lungs tachypnea እና paroxysmal nocturnal dyspnea ብለን የምንጠራው ሊከሰት ይችላል ማለት ነው ከዚህ ውስጥ ለዚህ right sided heart failure manifestation የሆነው ማንኛው ነው ስንል the correct answer is jugular vein distensions
are the signs and symptoms of right side heart failure. ሌላው ዘጠነኛ ላይ 35 years old patients comes to your health facility with blood pressure 190 በ110 mm mercury, pulse rate 72 beat per minute and respiratory rate 18 breaths per minute and temperature is 35 degrees centigrade. Which one of the following is correct about this finding? ማለት ነው ቴምፕሬቸሯ 35 respiration 18 ነው pulse rate 72 እና blood pressure 190 በ110 mm. ስለዚህ correct ምንድነው ስንል stage 1 stage 2 stage 3 and then systolic hypertension ብለን የምንጠራው ነው ከዚህ ውስጥ ማንኛው ሊሆን ይችላል ነው እንግዲህ ወደ ስቴጅ ላይ ስንመጣ hypertension there are two types of hypertension ነው stage 1 ይሄ ምን ብለን የምንጠራው the type 1 ብለን የምንጠራውና type 2 secondary hypertension ብለን የምንጠራው ነው secondary to disease health problem ማለት ነው type 1 the cause is unknown ብለን የምንጠራው ነው stage 1 ላይ ከ140 እስከ 159 ሲስቶሊኩ ከ90 እስከ 99 diastolic ይሆናል ማለት ነው stage 2 ላይ ከ160 እስከ 179 ሲስቶሊክ ከ100 እስከ 109 diastolic stage 3 ከ180 እስከ 209 ሲስቶሊክ ከ110 እስከ 119 diastolic እንደዚሁ stage 4 ብለን የምንጠራው 210 እና ከዛ በላይ ሲስቶሊክ 120 እና ከዛ በላይ diastolic ብለን የምንጠራው ነው ከዚህ ውስጥ 190 በ110 mm mercury ስለሆነ የሚቀመጠው ምን ላይ ነው ማለት ነው stage 3 hypertension ብለን የምንጠራው ላይ ይቀመጣል so the correct answer is D. ሌላው a 24 years old patient brought to hospital with clinical manifestation of dyspepsia ብለን የምንጠራው heart burn ብለን የልብ ማቃጠል discomfort on the epigastrium burning sensation in the esophageal area upon laboratory examination serological test revealed the positive for H pylori bacteria ብለን የምንጠራው positive ሆኗል ነው which one of the following antimicrobial agent will not treat bacteria ለዚህ እንግዲህ antimicrobial agent ያልሆነውና ባክቴሪያን በቀላሉ ትሪት ማድረግ የማይችለው ፕሮዳክት ማንኛው ነው ሞክሳሲሊን ክላትሪትሮማይሲን ሜትሮንዳዞልስ and omeprazole so omeprazole ብለን የምንጠራው antimicrobial effect የለው ማለት ነው ስለዚህ the correct answer is D እንግዲህ እንደሚታወቀው H pylori bacteria develop ካደረገ H pylori bacterial infection ምንለው when the H pylori bacteria that infect the linings of the stomach ማለት ነው stomach lining infect ማድረግ damage ማድረግ ከጀመረ ያን ጊዜ H pylori bacterial infection ብለን ጠራለን ነው ስለዚህ antibacterial ያስፈልጋል ነው እነዚህ ትሪትመንቱ triple therapy ብለን የምንጠራው ቴራፒ ነው የምንጠቀመው amoxicillin plus clarithromycin plus omeprazole or clarithromycin plus omeprazole plus metronidazole አድርገን ትሪት የምናደርግበት ቴራፒ triple therapy ብለን የምንጠራው እሱን እናያለንና እኔውስ omeprazole ነው እሱ ኢፌክት የሌለው 11ኛ which down the following manifestation describe severe cerebral malaria ብለን የምንጠራው ስለዚህ severe cerebral malarian describe የሚያደርግልን ማንኛው ነው fever chills shivers and hypoglycemia ስለዚህ hypoglycemia ማለት low blood glucose level ማለት ነው ያ በሚሆንበት ሰን most commonly እንደንትኑ ሊለያይ ይችላል more of ከ60 በታች ከሆነ milligram per deciliter ያ hypoglycemia ብለን ጠራለን ነው so the correct answer is D which one of the following is about this pathological jaundice ማለት ነው እንግዲህ pathology ማለት disease caused ማለት ነው በተለያዩ ዲዞች pathological jaundice እና physiological jaundice ብለን የምንጠራው physiological jaundice is normal ማለት ነው it is not ማለት caused due to disease but pathology due to disease ማለት ነው እሱ የሚከሰት ስለዚህ pathological jaundice true የሆነው appears after 24 hours of life appear within 24 hours of life serum bilirubin less than 1-2 milligram per deciliter serum bilirubin less than 5 milligram per deciliter per day ይለናል እንግዲህ ስናይ more of a pathological jaundice appear jaundice within 24 hours of age ነው በ24 ሰዓት ውስጥ ነው increase bilirubin greater than 5 milligram per deciliter per day ማለት ነው እሱ ይከስታል jaundice persist after 14 days ማለት ከ14 ቀን በላይ ይቆያል ማለት ነው stool is clay
or white color and urine staining clothes yellow ማለት ነው ለዚህ ሽንት ከለር መቀየርና የስቱል ወደ white ወይም clay ከለር መቀየር ያ pathological ብለን የምንጠራው ነው በፊዚዮሎጂካል ስንመጣ clinically not detectable after 1-4 days ከ14 ቀን በኋላ ዲቴክት አናደርገው ቢሊሩቢን ሌቭሉን ከ5 በታች ነው የሚሆነው ሚሊግራም ፐር ዴሲሊትር ማለት ነው appear after 1-4 ወይም after 24 hours ማለት ነው most commonly ከ24 ሰዓት በላይ ባለው ጊዜ ውስጥ ወይም ከ14 ቀን ከ24 ሰዓት በኋላ የሚከሰት ከሆነ disappear without treatment ማለት ነው ያለ ምንም ህክምና ትሪት መሆን የሚችል አይነት ከሆነ these are physiological ብለን የምንጠራው ነው ለዚህ pathological ትክክል የሆነ appear after within 24 hours of life ብለን የምንጠራው so the correct answer is B ማለት ነው ሌላው which one of the following is not features of respiratory distress syndrome ወይም RDS ብለን የምንጠራው ያልሆነው bluish discoloration of mucous membrane chest indrawing flaring of nose hyperventilation ነው እንግዲህ እንደምናየው hyperventilation የሪስፓራቶሪ ዲስትረስ ሲንድሮም ያለው ነው ማንኛው ነው ስንል እነዚህ በሙሉ ሪስፓራቶሪ ዲስትረስ ሲንድሮሞች ናቸው ይሄ hyperventilations are not features of respiratory distress syndrome RDS ምልክት አይደለም እንደማለት ነው ለዚህ ዲ ነው 14ኛ ላይ what is the recommend time begin complementary feeding to infant ማለት ነው እንግዲህ complementary ማለት additional foods ማለት ነው ለዚህ ተጨማሪ ምግብ መቼ ላይ ያስፈልጋል ነው after 6 months of age ከ6 ወር በኋላ ያስፈልጋል ማለት ነው ለምን ስንል እንግዲህ ከ6 ወር በኋላ ሞሮፍ ከናቲቱ የሚያገኘው breast milk ላይ የሚያገኘው ፕሮዳክት በቂ አይደለም ለድገቱ ማለት ነው ለዚህ ለሴሉላር ፋንክሽን ብለን የምንጠራው በቂ ስላልሆነ ያን አዲሽናል ያስፈልጋል ነው ስለዚህ ከ6 ወር በኋላ እንደ እድሜ ያስፈልጋል which one of the following signs of good attachment ነው ስለዚህ good attach አድርጓል ለማለት mouth widely ምን ከሆነ ማለት ነው open ካደረገ it is the good side ማለት ነው ሌላው 16ኛ ላይ 2 years old child brought to you with the history of labor breathing associated with barking cough ማለት ነው barking cough ካፉ እንደ ሳሉ ማለት ነው የውሻ አይነት ማለት ነው bark የሚያደርግ የሚመስል inspiratory striders breathing in ሲያደርግ strider breathing ስካለ what will be the most likely problems of the child ማለት ነው ከዚህ ውስጥ ማንኛው ነው most likely በመነልበት ሰዓት commonly barking cough ከተባለ crop ነው crops ለኔ የምንጠራው ከሱ ጋር ይያዛል ነው ሌላው 17ኛ ላይ ቤቲ who 16 months of age comes to your clinic with vomiting everything smart so unable to drink suck breasts has a history of convulsion during physical examination you have found that she has fever chest drawing stridor breathing rate is 53 breaths per minute what is the possible classifications of Betty the Betty possible classification ምንድነው possibly severe bacterial infection pneumonia no pneumonia severe pneumonia or severe disease ማለት ነው እንግዲህ just drawing ካለ የሳይንስ ኦፍ severe pneumonia ብለን የምንጠራው እሱ አንዱ ገላጭ ስለሆነ ዲ ይሆናል ማለት ነው መልሳችን የሽወርቅ was conducting survey to assess nutritional status under 5 children in Bahar Dar district based on the water low classification ማለት ነው እንግዲህ water low classification ብለን የምንጠራቸው አለ she found that more than 8.0% of children have but the hair for age ያው stunting ነው የሚያመለክ greater than 95% weight for height ደግሞ less than 70 አገኙ what is their interpret finding ማለት ነው እንግዲህ height for age stunting አላደረገ ነው weight for height ግን ቀንሷል ማለት ነው ይሄ weight for height የሚያሳየው it indicates or tell us the presence of acute ምንድነው ማለት ነው malnutrition ብለን የምንጠራው እሱ ያመለክታል ስለዚህ weight for height ምን ያሳያል ስንል መቀላል wasted ብለን የምንጠራው wasting ምንለውን ያሳያል so the correct answer is
ሲ ነው እንግዲህ stunting ማለት ምንድነው underweight ምንድነው wasted ምንድነው ስንል stunting ማለት it is an indicators of chronic malnutrition ማለት ነው የchronic malnutrition indicators ነው ይሄም ምንድነው low height for age ማለት ነው ስለዚህ ከእድሜው ጋር ቁመቱ ሲታይ ማለት ነው more of ከ85 በታች ከሆነ severe chronic malnutrition ብለን እንጠራለን underweight body mass index less than 18.5 ማለት ነው low weight for age ማለት ነው እሱ ሲሰራ wasting low weight for height ማለት ነው acute malnutrition indicators ማለት ከ70 በታች ከሆነ acute malnutrition ብለን እንጠራለን ማለት ነው so the correct answer is C 19ኛ ላይ which one of the following types of malnutrition characterized by flag signs on hair ማለት ነው ለዚህ hair ላይ flag የሆነ sign የሚኖረው kwashiorkor pellagra marasmus and folate deficiency ብለን የምንጠራው ነው እንግዲህ kwashiorkor ማለት it's protein malnutrition ነው cause swelling under the skin or edema ብለን የምንጠራው እሱ እንዲከሰት የማድረግ ኢፌክት አለው ነው pellagra ብለን የምንጠራው systemic disease ነው it is caused by deficiency of niacin ግን niacin ብለን የምንጠራው vitamin B3 ነው የvitamin B3 deficiency እነዚህ pellagra ብለን እንጠራለን marasmus low weight for age ማለት ነው deficiency of all macronutrient carbohydrate fat and protein ብለን የምንጠራው visible wasting of fat and muscle ስለዚህ ፋቱ መስሉ visibly waste ያድርጋል ማለት ነው finally folate deficiency ማለት folate ማለት vitamin B9 ነው low levels of folic acid can cause megaloblastic anemia ነው megaloblastic anemia ብለን የምንጠራው this condition RBC ወይም red blood cell more larger than normal ከኖርማሉ large ሲሆን ማለት ነው በቀላሉ ልናይ እንችላለን ከዚህ ውስጥ የflag signs of hair ምልክቱ ማን ሊያሳይ ይችላል ስንል it is the signs of kwashiorkor ብለን የምንጠራው እሱ ምልክት ነው which one of the following recommended immunization for an infant coming to second visit ማለት ነው እንግዲህ ፖሊዮ ፔንታ PCV ሮታ ብለን የምንጠራቸው አሉ ፖሊዮ ፔንታ PCV ሮታ 1 ብለን የምንጠራው ማለት ነው second visit ላይ ማንኛው ነው ምን መለከተው ነው more of በምን አይበት ሰዓት ማለት ነው ለዚህ ሲ ላይ ስንመጣ BCG ፖሊዮ 2 ፔንታ 2 and PCV 2 ነው ፖሊዮ 2 ፔንታ 2 PCV 2 እና ሮታ 2 ነው እዚህ ሰከንድ ቪዚት ማለት እንግዲህ በመጀመሪያ ላይ ፖሊዮ ምን ብለን የምንጠራው ማለት ነው 0 እንሰጣለን ፖሊዮ 1 ፖሊዮ 2 ያለን ነው የምንሰጠው በመንሰጥበት ሰዓት ለዚህ እዚህ ጋር የምናየው ፖሊዮ 2 ፔንታ 2 PCV 2 እና ሮታ 2 ብለን የምንጠራው እንደዚሁ የሃይኛው A የሚሆናል ማለት ነው ወደዚህ በመንመጣበት ሰዓት ሁለተኛው ሰከንድ ላይ ስንመጣ ፖሊዮ 2 ስንሰጥ ሮታንም ሁለተኛውን እንሰጣለን ፔንታንም እንደዚሁ ወደዛው እንመጣለን ማለት ነው ሌላው what would be the most likely diagnosis of the child presented with fevers macular rash and conjunctivitis ማለት ነው inflammation of the conjunctiva red eye ማለት ነው macular rash ማለት macule and papular ብለን የምንጠራው አለ papule and macule ማለት flat discolored skin lesion ማለት ነው flat የሆነ small raised bump ከሆነ papule ነው so this skin rash and can ምንድነው ማለት ነው merge the target together ማለት ነው በአንድ ላይ merge ያደርጉና በቀላሉ macular rash ብለን የምንጠራው ይከሰታል ማለት ነው ስለዚህ ያ ምንድነው የምን ምልክት ነው ስንል ሚዝል ነው የሚያመለክተው ማለት ነው አንድ ሰው በሚዝል ከተያዘ አንድ ህፃን ልጅ በሚዝል ከተጠቃ ፌቨር ይኖራል macular rash and conjunctivitis ካለ you need to suspect and you need to send the infant or the sample for examination ማለት ነው ወደዛ ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው ስለዚህ ውድ አድማጭ ተመልካቾቼ ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት የ21 ለሲኦሲ አጋዥ የሆኑ ጥያቄና መልሶች ይሄን ይመስሉ ነበር ለቻናላችን በድጋሚ አዲስ የሆናችሁ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ የደወል ምልክቷንም እንደዚሁ በመጫን ሁሉ ጊዜ የምንሰራቸው ቪዲዮዎች ኖቲፊኬሽን እንዲደርሷችሁ አድርጉ እንላለን ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁኝ ሰላም ሁኑልኝ